Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan ring pujawali kaping 42 Pura Mertasari nepet ring purnama sasih Sada. Ring karya puncak pujawali kaaptiang samian umat sida manggih karahayuan saha taler kasehatan. Panyatusan umat Hindu Tangerang Selatan rauh antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan ring pujawali kaping 42 Pura Mertasari nepet ring purnama sasih Sada, manggala prawartaka pujawali Made Laksmi Pusparini maosang, pujawali pinaka upacara suci umat Hindu sane kamargiang anutin ngenem bulan utawi awarsa apisan. Pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdane umat sida manggih kaslametan, kasucian jagat, tur karahayuan umat. Made Laksmi Pusparini ngwewehin, pujawali pinaka jalaran majeng umat antuk ngaturang rasa angayu bagia saha paramasuksma sajeroning paica ring kauripan madasar manah sane lascarya. Harapan tiang untuk seluruh umat, khususnya yang ada di Tangerang Selatan, agar tetap terus-menerus untuk bisa meningkatkan. Meningkatkan srada baktinya kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ya, semoga juga selalu diberikan kerahayuan, ya, kesehatan, keselamatan, panjang umur. Lianan punika, Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, pujawali warsane mangkin dados anggen galah ngrumagetang rasa manyama braya pantaraning umat sagilik saguluk ngaturang ngayah antuk manggih kahanan sane guyub saha raket pantaraning umat Hindu ring perantauan. Nilai dari ngayah itu juga merupakan, kalau boleh saya sebut sebagai memberikan oksigen, oke, memberikan oksigen di dalam kehidupan religius kita. Oke. Jadi ada oksigen. Karena ketika kita hadir ngayah, ya, ngayah bukan hanya di pura, di banjar, itu juga tentu ngayah, ya, dengan kebersamaan kita membangun keluarga, membangun lingkungan, ya, sehingga bisa mewujudkan apa yang menjadi cita-cita kita bersama. Jadi, kita ini tidak hanya hidup sendiri, tapi adalah bagaimana hubungan ngayah tadi adalah hubungan pribadi secara vertikal kita berhubungan dengan Ida Hyang Widi Wasa, secara horizontal kita adalah toleransi kebersamaan bersama dengan keluarga, bersama dengan masyarakat lingkungan. Jadi tentu dengan konsep Tri Hita Karananya. Oke. Bapak Ibu, jadi kami mengimbau ngiring kita khususnya ring Banten, oke, dan juga mungkin umat lianan yang saking Jakarta, kita tetap guyub kebersamaan di dalam membangun keluarga dan juga di dalam membangun kehinduan kita. Jadi kita tetap ajeg pada Hindu kita, oke, walaupun kita ada di luar daerah. Saking Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.